Makangalo, maguto. Sarong istorya ni Manay Rhea. Si Aya, sarong teenager na naka-star sa St. Gregory House. Sarong hapon, habang kasimbag siya nin assignment para sa inyang remedial reading, nakamati siya nin gutom. Mayad ka ini magmerienda ning amay. Kaya nagduman sa kusina para maghanap kung ano-ano kakaon. Sa kusina, diretso siya sa planganera. Kinuhaan mga kaipuhan, bag-o nagpunta sa kaunan. Diretso inusog ang tukawan. Dangan, luway-luway na ipinatong ang tasa ng kape sa lamesa. Pagbaba niya kan tasa, nahiling niya, may sunday sa lamesa. Sisay mandawan na kahubong ka iniguya, anakot ni Aya. Habang tingiisip kung kiisay ang pink na sunday, binalikan niya ang platito. Dangan, luway-luway na ikinahang ang nahiling niyang binamban. Kan matukaw na siya, nariparo naman niya na may kuol na gakanap sa may bitis kan tukawan. Sa may bintana, igwapanin sa day na kahoy na baga magagadano na. Sa sayog, may gawailak na balde, kuda pichel. Kan sa iyang sinilip ang balde, igwanin tiyapon sa laog. Makangas daw na dakulan kalat sa kusina mo niya na aldaw. Naisip ni Aya. Habok pa naman ni Aya ang makalat, kaya ang ginibo niya, binayaan muna ang binangban buda kape. Pinunpo ni Aya ang mga kalat. Ang sunday, kinahang sa tukador. Ang kuon, dinara sa harden. Ang saday na kahoy, naluyos, itinanom sa masitera. Ang tsipon, hinugasan, buda ibinabad sa mainit na tubig. Ang balde, ibinalik sa karigusan. Ang pichel, hinugasan, bagpo kinanghanin tubig, buda ikinahang sa refrigerator. Sa wakas, natapos man ang panlimpya ko. Kaugmahan ni Aya ta makakauna siya. Habang gakape, nagilumduman ni Aya ang assignment. Igwa na akong ikasimbag. Dakol na bagay pa yan sa paributa ang ka-shape ng mga patinig. Arog man baga kaini ang nasa imahinasyon nindo. Ini ang mga simbag ni Aya. Sa wakas, tapos na ang assignment ni Aya. Pagluwas niya sa kusina, may mga nadangog siyang mariribok. Kaya palan, igwa kaming mga bagong kaibahan sa St. Gregory House. Sa wakas, tapos na ang satong halipot na leksyon. Sana maging kasing higos ka mo ni Aya. Mabalos sa indo.